Hai semuanya, Assalamualaikum Di video kali ini aku mau buat chicken teriyaki Untuk rasanya ini beneran enak banget Dia gurih, crunchy dan juga lembut ya untuk ayamnya Dan bagi teman-teman yang suka banget makan chicken teriyaki Teman-teman boleh -teman praktekkan untuk rasanya di rumah Karena untuk cara buatnya digampang gampang banget Dan yang pastinya rasanya enak banget ya Oke langsung aja ya kita ke bahan-bahannya Di sini aku sudah ada dua dada ayam pilet Untuk ayamnya ini beratnya kurang lebih 600 gram Ayam pilet itu ayam tanpa tulang ya Langsung aja untuk ayamnya ini aku mau potong-potong dulu Jadi untuk ayamnya ini aku potong kecil-kecil atau potong dadu Atau disesuaikan sama selera teman-teman Tapi kalau aku sendiri ini potongnya sengaja yang kecil-kecil Karena kita mau buat kayak ayam popcorn gitu Jadi untuk rasa ayamnya tuh nanti enak banget Dia bumbunya sampai meresap ke dalam Dan untuk ayamnya ini beneran enak banget dan crunchy banget Nah untuk pisau yang aku gunakan, di sini aku menggunakan pisau sat dari Meko. Untuk satu set pisau meko ini isinya banyak dan yang pastinya tajam banget dan udah pastinya ini udah aman buat kesehatan karena dia sudah antibakterial sampai 99% ya. Nah, untuk hasil ayam yang udah potong-potong seperti ini, langsung aja kita pindahkan ke wadah terlebih dahulu. Ini kita pindah ke wadah karena mau kita marinasi dulu untuk ayamnya. Tujuannya itu biar rasa ayamnya tuh enak banget ya. Nah, di sini aku mau masukkan satu butir ayam telur utuh aku masukkan dua siung bawang putih yang sudah aku haluskan Aku masukkan setengah sendok teh lada bubuk, setengah sendok teh ketumbar bubuk, satu sendok teh kaldu ayam bubuk, dan aku tambahkan sedikit kunyit sekitar seperempat sendok teh ya. Selanjutnya ini boleh kita aduk-aduk sampai semuanya tercampur merata. Dan kalau sudah merata seperti ini, selanjutnya ini mau aku diamkan sekitar 15 sampai 30 menit. Aku simpannya di dalam freezer ya. Selanjutnya kita mau siapkan untuk tepung keringnya. Di sini aku masukkan tepung terigu segitiga biru sekitar 10 sendok makan. Aku tambahkan tepung bumbu serbaguna seperti sasa atau sajiko sekitar 10 sendok makan. Aku tambahkan 1 sendok teh kaldu ayam bubuk. Aku tambahkan setengah sendok teh soda kue dan juga setengah sendok teh lada bubuk. Selanjutnya ini kita aduk-aduk sampai semuanya tercampur merata. Nah kalau sudah kita ambil ayamnya udah kita marinasi tadi. Ini udah aku diamkan sekitar 10-20 menitan. Ini ayamnya udah dingin banget. Selanjutnya kita masukkan langsung ke dalam tepung keringnya. Kita masukkan secukupnya aja untuk ayamnya. Kira-kira satu penggorengan gitu ya. Selanjutnya ini kita aduk-aduk sampai ayamnya terbaluri dengan tepung. Nah, kalau sudah seperti ini langsung aja kita ambil untuk ayamnya dan mau aku masukkan ke dalam air celupan. Untuk air pencelupnya aku gunakan air biasa dan aku kasih air es. Ini kita masukkan semua untuk ayamnya dan pastikan untuk ayamnya terendam dengan air ya. Ini kita rendam sebentar aja, kira-kira sampai dia basah sekitar 1 menit. Selanjutnya ini kita angkat dan kita tiriskan sebentar Lalu kita masukkan kembali ayamnya ke dalam tepung kering ya Dan ini kita aduk-aduk kembali sampai ayamnya terbalut dengan tepung Cukup kita aduk-aduk aja untuk ayamnya Dan ini adalah hasil lime yang udah kita tepungin kedua kalinya Hasilnya agak keriting Dan selanjutnya ini boleh kita goreng untuk ayamnya Sebelumnya aku udah panaskan minyak Di sini aku gunakan api sedang cenderung besar dan ini aku goreng ayamnya secukupnya aja kira-kira dia satu wajan tuh penuh Oke. kalau sudah ini boleh kita aduk-aduk sesekali supaya untuk matangnya merata dan ini kita masak sampai ayamnya matang dan berubah warna menjadi kecoklatan ya dan ini udah matang untuk ayamnya langsung aja kita angkat lalu kita tiriskan untuk hasilnya ini banyak banget jadi tadi aku gorengnya sampai tiga kali gitu dan ini adalah hasil Lama yang kita goreng tadi dia crunchy banget untuk ayamnya dan udah pasti dia mateng dan lembut untuk ayamnya dan kalau teman-teman mau langsung dimakan gini aja nih rasanya enak banget loh Oke selanjutnya di sini aku mau buat untuk saus teriyakinya. Di sini aku sudah ada setengah buah bawang bombay. Ini aku potong potong kasar. Lalu aku ada dua siung bawang putih. Ini mau aku geprek lalu aku mau cincang halus. Onak bawang putihnya ini enaknya emang dicincang ya teman-teman. Selanjutnya di sini aku mau panaskan wajan. Aku masukkan satu sendok makan margarin. Lalu mau aku tumis dulu untuk bawang putihnya terlebih dahulu sampai dia harum untuk bawang putihnya. Kalau sudah harum untuk bawang putihnya, lanjut boleh kita masukkan untuk bawang bombaynya. Ini kita tumis-tumis kembali, aku tumisnya sebentar aja, kira-kira sampai bawang putihnya juga layu dan sedikit harum. Kemudian mau aku tambahkan air sedikit Ini sekitar 200-300 ml Lalu aku tambahkan saus teriyaki Sekitar 1 sendok makan Aku tambahkan juga saus tiram Sekitar 1 sendok makan Aku tambahkan saus pada Sekitar 2 sendok makan Dan ada juga kecap manis Sekitar 2 sendok makan Tambahkan juga setengah sendok telada bubuk Aduk-aduk sampai airnya mendidih dan matang Nah, supaya biar lebih kental untuk kuahnya di sini aku tambahkan sekitar setengah sendok teh tepung maizena Untuk tepung maizenanya sebelumnya udah aku larutkan dengan air secukupnya Ini kita aduk-aduk dan kita masak sebentar sampai sausnya matang Dan ini udah jadi untuk sausnya, rasanya udah enak banget, udah pas Sebelum kita masukkan untuk ayamnya, teman-teman boleh tes rasa dulu kalau rasanya udah pas boleh kita matikan kompornya dan kita diamkan sebentar untuk sausnya biar agak dingin dan selanjutnya boleh kita masukkan ayam popcornnya atau ayam yang goreng tadi ini kita aduk-aduk sampai ayam tercampur merata jadi kalau teman-teman masukinnya pas sausnya udah agak dingin atau hangat untuk hasil ayamnya dia belakang crunchy banget dan rasanya tuh enak banget ya Nah, di sini aku sudah siapkan wadah. Aku siapkan nasi di bowl nasi seperti ini dan aku kasih selada. Dan bagi teman-teman yang mau dijadikan ide usaha ini boleh banget. Dan selanjutnya boleh kita tuangkan ayam saus teriyaki yang udah kita masak tadi. Biar lebih cantik di sini aku taburin wijennya udah aku sangrai dan ini hasil ayam teriyaki kita kali ini ya. Nah, bagi teman-teman yang mau, silahkan praktekkan untuk resepnya di rumah, untuk rasanya beneran enak banget.